like four cam. All right, 5-1 winning, very massive, but we know say the competition, e get as e be. Arteta rotate the team, and how you see the result? My boys. My boys. The teenage church. Oh, this one. We are the winners. Who are you? Okay. Who are you? All right, all right. My boys. Sharp, sharp, sharp. You know, I mean, you know boys wey we get. Saka. Which Saka? Saka. Rice, Jorginho, na the boys be that. No, no, no. See, people wey play for our first team wey play, na him be only Saka and Rice now. Jorginho nko? Jorginho no dey play first team now. No be Partey dey bench am. Okay. Na Partey dey bench am. First team now don different from first team. No, no be first team. No break the chair o. Na Man U fan be that. So how is it again? As I was saying, yeah, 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 fantastic game from my boys. Like, the composure dey there from those boys. I dey very, very proud to see them play today. You understand? Starting from Skelly, Nwaneri, even Kiwior sef. You go see say Kiwior sef still do the job of controlling that back line. Then Skelly and Calafiori, if you watch that Skelly like this, he get that progression instinct too. And the kind passes wey he dey drop, you understand? Those passes wey he dey drop for Sterling, wey Sterling make that run. I just hope say Martinelli dey watch o, because I know say ball wey reach Sterling like this now from that guy hand today, e reach three. You understand? As long as Sterling just show am the body, he don line am. You understand me? So nice game from, but even Sterling sef, nice turn up today. Na just normal thing na you come play, but I dey very, very proud of the boys from wetin dem play like this. The clean sheet make the result get as e be. The clean sheet no make the result get as e be, because I believe say na only daddy dem leave for back there like this. You see the way they for sure. He said, "Jesus, this is why you kill me." E get where Jorginho run reach. You don tell the guy say you dey craze, waka. Because, and I still believe say if no be say that our keeper, na just, ma just use the word say young boy, he never too get that experience. Na 16 years guy. That second touch wey that guy make, wey dey very touch, I swear. He come outside, but that full composure no dey and confidence no dey for am to make the tackle. So I believe say as time dey come up, he go get the experience to know wetin he dey do. How Sterling look today? Sterling, fantastic, fantastic. One goal, one assist, fantastic. He do him job. You understand? But, and I like wetin he play, because if you watch where he played a free role today, the assist wey he give, he give am from the left side. The goal wey he score, he score from the right side coming into the middle. So I believe say he just play free role, and anytime wey he dey on the ball, he dey promising with the ball. You understand? So I believe say na good movement, he dey approach them, dey push them. Na wetin we no get for Martinelli. Martinelli now go see player. That boy wey Sterling dey busy dey run since Martinelli enter, the boy dey collect ball from him leg. How? Run am now. Sterling dey run am, run am, continue to dey run am. Na normal thing, but I believe say maybe with time Martinelli go pick up. And then Nwaneri, na him go carry the news for today, you know. Two goals and a very, very important goals, you know, wey he score. And you know, so dem just say make them play am at least, make him sweat small for the first team, and he get him first start today. Give Nwaneri the under 21 Ballon d'Or. Give him the Ballon d'Or. What are you waiting for? Give him the Ballon d'Or. All right. The guy dey game now. The guy dey game. And I believe say this game wey dem play now like this now go still enlighten and boosting their confidence level. You understand me? Why Man U fans dey shout for my interview? What the fuck? I don't understand why they dey shout o. I be dey talk, why una dey shout? Calm down. 20, 20, na he do this one. No, e never end, e never end. Oh, but I say they dribble pass some people. You know my problem. That man did it. That man did it resemble Maguire. Na old man. He resemble Maguire, and I said na him first son. And now they don dribble. The guy big. They don dribble him papa score. They don dribble him. Oh my God! As camera show that guy, I say, oh boy, what? Kolasinac leave somebody. Yeah? No, na 18 years old. Na 18 years. Guys, see as he shade dey. E dey like say he no go drink beer. Arsenal dey play. For our team, we get Jesus, we get Skelly, we get Heaven, we come get Maldini. You dey carry us dey play. We still get Potter. Wetin you wan tell me now? Hostel Potter, 19 years, abi 16 years. Na 16 years na, 16 years, 72 days. Na him mount for post like this. No joke o. We dey the game. We dey So now one dey really, really, at least, he show, at least everybody now don see am clear. People wey never watch him game before. Nwaneri is very promising. I believe say he suppose to still step up in game. You understand? Because I see the trait of wetin Odegaard dey try play small small in him. You understand that those spaces, playing in those spaces, and if you watch, he allow Declan Rice today to play box to box football, but Declan give Declan Rice that same space wey him dey get when him dey play against first team. No matter say na small thing we play today, we still see say Declan Rice fit make those movements. Why? Because he get the backing of Jorginho and that Nwaneri. So I believe say the guy is promising. He just need to step up in game to a little bit of this thing. Make maturity enter small. Yeah, I believe say na experience go bring all those brush up. Yeah, if e make sense, if he get hat trick today, e make sense well well, because I believe say na him be the man of the moment. With him confidence level to take that in second goal, to take that in second goal, the confidence level, yeah, he get that confidence to enter first team. And then the first teamers dem, Havertz score, abi Havertz score, Rice score. Who else again? Saka no score, but e be like he assist, abi Sterling assist score and all that. And those first teamers, I don't know. E feel like say Arsenal play too many of them, because if you look the Man City game and other teams, you understand, they dey rest more. You know say as a player, you understand, for this football of a thing, if you dey enter field, you need to keep on one or two people with the experience wey be say those boys go fit look up to, wey go ginger them. You understand? E just dey like say when you wan go fight war now, you come carry people wey no get experience. Come, their commander, you must put commander there to watch over them. So yeah, so I believe say na wetin make those boys dem start, because at a certain time we still pull them out. You understand? After they don give them the morale, you know say as you dey play ball, nothing sweet pass say Nwaneri dey play ball. Him look, him see Saka, Saka wey don dey there, dey tell am say keep it up, keep it up, bro. You understand? So I believe say na for the morale and the behavior and the attitude towards the ball, na wetin make them. But na the best way be that to start the main players, secure the game, comot there. Abi if you say maybe start with the young boys, if they no deliver, remove them, put the main men. No, we no start with the main men. Wetin we start now with people to boost. If you say we start with the main men, these people, that one go sef wey dem see sef, they no for dey near our post now. Imagine Gabriel and Saliba dey for back line, even for the work now. You understand me? We no need to start with the main men. You understand? We just put people wey be say dem go fit boost their morale. You understand? Declan Rice there dey boss the midfield. Dem go dey see Declan Rice, they go know say yeah, we get person like this wey get this attitude on and off the ball. You understand? To boost our own this thing to play. You understand? We no need to start some people like the red. I no talk anything. I just How serious you want Arteta to take this cup? No be major trophy like that. We no be people wey dey carry calabash go dey run, dey say at least we carry something. Na people wey dey 20 FC dey dribble seven of their players go score. Na him dey carry, no need calabash, but if you carry am, everywhere good sha. Because I believe say as time dey go on, we go comot from all these stages, so we go dey meet small small team and we go dey meet big big team. So even if we beat those big teams and lift the trophy, no be like say na our major hope in a trophy. You understand? Yeah, if Arteta carry this trophy now, like this now, that na bonus. Wetin we need na trophies like Premier League, Europa, Champions League, you understand, FA Cup, all those. Yeah. But this kind trophy now, no be something wey go easy redeem yourself in a season. Talk say I carry Carabao Cup, you know, we no go reason am. Your final thought? My final thought for this particular game wey we play now be say I just give kudos to the boys, you understand? This one and most of them na their first start for the game, and I like the way wey be say all of them take come together, play like say dem be Arsenal, wey be say they don dey play with themselves for like years, you understand me? No dey shout, no dey shout, man, you no go win. Yes, now all of them came together, so dem fit play and they fit deliver, you understand? They play like say they don dey play since, and most of all of them do their jobs. Both people wey dey overlap, like that Nicolas, that guy did a very good job at the age of 15, abi 16. See the way they take stand up, they boss the defense with Kiwior, you understand? And most of them do their jobs, like overlapping, touching the ball, on and off the ball, the attitude, no much aggression. So I believe say if they keep am up, we get young boys wey be say we fit call on anytime wey anything's up. Nice one, bro. Thanks for watching. Right here, another one of our video wey you suppose like, and all our social media links. Abeg, follow us on every platform because we get content for